Amito pwoyo jo ma bibedo ka neno gibibedo ka winyo man tin dulle me aryo me leb Acholi kun wayubo dok i leb Cwahili ma wiye ati wabedo ka tito lok kom motte man tin-ni amito nyutiwu lok kom dul kom dano. Dul kom dano ma amito nyutone-ni acako pol kare-ni wek inge ni dano ca-ni tye ca-ni nongo ineno ki yweyo wiye ca bene cako ki yweyo wic. Tye kit man ni yer wic ki leb Cwahili gilwongo ni minyoo ya kicwa muno yer wic. Ki en i wic acel-lu wang bene tye kunnu maco ka ilwongo ni maco ci waniang maber ki i Uganda kany ento Swahili mukene ka iwinyo ngat olwongo ni jico, jico nongo olwongo bene weng en wang acel-li dog mudomo, um pua, it masikio lak gilwongo ni meno ka wakato wabino i lebwa kilwongo ni ulimi leb kilwongo ni ulimi ka wakato ci wabino i korwa kilwongo ni kifua. Kor gilwongo kifua ka bad dong gilwongo ni mikono, mikono ka alwongo ni mikono nongo okwako cingi weng ento cing poke ko cing ka dong imito pokone ipoko ni mikono ya kushoto muno cing tung acam mukono ya kulia muno cing tung acuc. Ka ibino kede i ic tumboni, ka io i ici ci icito kede i pye ki wuno, ka ikato kenyo ci dong icito kede i cong, cong kilwongo ni magoti, ka ia ki i magoti ci dong icito kwa miguu, miguu meno dong tyeni ca. Ee, ento ka ineno ia ki i tyeni kenyo, ci dong icito i opwunyi, opwunyi kilwongo ni kicigino. Ka ityeko joni eni oko weng ci wabin dong i lwet. Lwet tye aryo, lwet man ma tye i cingi ki lwet man ma tye i tyeni. Ma i tyen-ni kilwongo madit-ti, lwet tyen madit-ti ni vidole gumba, ka dong mukene-ni weng vidole. Ka kidole nongo tye acel ento vidole nongo dong weng en ma ityeni ni weng gin apar-ni ducu. Ka dek ibino bene i cing, i cing bene ka ineno iilo en cingi en madit-ti kilwongo ni kidole gumba ducu weng en bino kidole gumba ka gin aryo-ni vidole gumba alafu mikono, vidole zote za mikono, nyig lwet weng dong gilwongo ni vidole yote ya mukono ento keken ni madongone ni kono me tyeni kono me cingi gilwongo ni vidole gumba meno en aye dul kom dano ma omyero wabed iye ki ngec ni Wiya owil loko ni ceng mukene kimaro jwato dudi ko bene en dudi eni pe kijwato ko ni bene gilwongo ni matako ya ka ineno gijwato dudi dudi ma gijwato ni gilwongo ni matako nyo kikao yako pien ka ma in inyanyi iye i wi kom ibedo kwede ni kikao zako nyo matako yako meno en aye dul kom dano ma an aromo wacogi pi cawa eni wek in ipwony inge maber. Meno kit pa Cwahili eno pe abemuko madwong pien cawa okene makone bedo tek pien amito ni dano gumak en noknok kumeno guwot ki kubone. Swahili amekwama hapo Swahili ogik kenyo siku ingine tutaeleza fasi ingine ya mambo ya Kiswahili. Aya ceng mukene wabitito lok mukene ma kemo en leb Cwahili eno.